السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагьу Таала гьар берген ниъматы саялы. Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагьу Таала макътавлагъа тийишли экенге. Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагьу Таала бу сагьат бизин барыбызны да савланы арасына къоюп тура экенге. Аллагьу Таала бизин гьакъылларыбызны алмагъан экенге, Аллагьу Таала бизге эшитмеге имканлыкъ береген саялы, Аллагьу Таала бизге ислам динни гьакъындан сёйлемеге, ислам динни гьакъындан тынгламагъа, ислам динни юрютмеге имканлыкъ береген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бу сыйлы гюнню гьюрметинден Аллагьу Таалагъа тилейбиз, Аллагьу Таала ер юзюндеги дав-къалмагъалланы токътатсын деп айтып, бусурманланы арасына парахатлыкъ салсын деп айтып, хас окъда бек Палестинада затланы Аллагьу Таала токътатсын, бусурманлагъа оьрлюк, уьстюнлюк берсин, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, бизин уьстюбюзге гелген сыйлы болгъан Мугьаррам ай. Мугьаррам айны бугюн алтынчы гюню. Мугьаррам ай гьижраны календарындан биринчи ай болуп токътай. Ай бизге гьали башланды бир йыл, йылны башы. Аллагьу Таала гетген йылда этилинген гюнагьланы гечсин, я Аллагь. Аллагьу Таала гетген йылда этилинген бары яхшы амалны къабул этсин. Гетген йыл гечингенлени Аллагьу Таала женнет агьлюден этсин, я Аллагь. Ва гелеген йылны да Аллагьу Таала оьзю рази болагъан кюйде, оьзю айтагъан кюйде оьтгермеге насип берсин барыбызгъа да. Къардашларым, йыл гетмек не затны англата? Йыл гетмек англата бизге оьлюмге дагъы да ювукъ болгъан экенни. Оьлюм бизге дагъы да ювукъ болгъан, олай болгъанда биз оьлюмге дагъы да бек гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз. Гьазирлик нечик гёрмеге тарыкъ? Умар асгьаба айта: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Сиз оьзюгюзге гьисап этигиз, сизге гьисап этгенче, дей. «وزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا». Оьзюгюзню нафсларыгъызны чегип къарагъыз, оьзюгюзге гьисап этип чегип къарагъыз, сизин чекгенчеге, дей, сизге. О саялы, къардашларым, гьарибиз ойлашмагъа тарыкъбыз. Сав йыл гетди. Мен не этдим деп айтып, Аллагьны алдына баргъан заманда зувапны табагъан кюйде, женнетге гирмек учун, Аллагьны рагьмусуна тийишли болмакъ учун мен нечик оьтгердим гетген йылны деп ойлашмагъа тарыкъ адамгъа. Мугьаррам айны гьакъындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم». Рамазан айдан сонг ораза тутмагъа лап да сыйлы болгъан ай оьзю Мугьаррам айдыр, дей. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Ва намазланы лап да сыйлысы борч намазлардан сонг гече къылынагъан намазлардыр, дей. Ва башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бир адам сорагъан болгъан оразаны гьакъындан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إن كنت صائما شهرا بعد رمضان», сен эгер Рамазан айдан къайры башгъа айны оразасын тутмагъа сюе бусанг, шо болсун деген Мугьаррам ай. Мугьаррам айны тут, «فإنه شهر الله». Гертиден де Мугьаррам ай Аллагьны айы деген. «وفيه يوم تاب قوم ويتاب على آخرين». Ва Мугьаррам айны ичинде олай гюн бардыр, оьзюне Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю къавумлагъа тавбасын къабул этген, ва Аллагьу Таала башгъаларынкин де этежек, дей. Ай, Ашура гюнню гьакъындан айта, Мугьаррам айны 10-нчу гюню, Аллагь буюрса, талат гюн, 16-сына болуп геле Ашура гюн. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мугьаррам айгъа Аллагьны айы деп айтмакъны маънасы не зат деп сорасагъыз, ону маънасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мугьаррам айны сыйлылыгъын билдирмек. Айлар бары да Аллагьныки, бары да зат Аллагьныки, амма тек Маккадагъы масжитге, Каъбагъа айтагъанда йимик, Байтуллагь деп айтып, Аллагьны уьюю деп айтып, шо кюйде Мугьаррам айгъа да айтылына Аллагьны айы деп, сыйламакъ учун, башгъа айланы арасында сыйлылыгъын билдирмек учун. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айрыча эсгерди, Ашура гюнде Аллагьу Таала башгъаланы тавбасын къабул этген деп айтып. Ва ону айтмакъ булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин чакъыра тавба этмеге. Мугьаррам ай йылны башы, йылны башламагъа тарыкъ таза кюйде, гюнагьлардан таза болуп. Гьар адамгъа тарыкъ тавба этмеге, гюнагьларын къоймагъа ва яхшы ишлеге къаст этмеге. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде тавбаны гьакъындан эсгерген ва кёп ерде Аллагьу Таала айта: «Ва ана таввабур рагьим», мен тавбаны къабул этеген Аллагьман, мен рагьмулу Аллагьман деп айтып. О саялы гьар ким оьзю этген терс ишлерине ойлашып, шолардан къайтып, дагъы этмесге токъташып, яхшы ишлени башламагъа тарыкъ, къардашларым. Къачан болгъанча гюнагьлагъа батып юрюп туражакъбыз? Къачан болгъанча гюнагьлагъа разилик билдирип туражакъбыз? Ким биле оьзюню ахырынчы гюню къачан гележегин? Ким биле о тар къабургъа, янгызлыкъны, къарангылыкъны къабуруна къачан гирежегин ким биле? О саялы, къардашларым, тавба этмеге тарыкъ гьар гюнде, гьар заманда. Айрокъда бек шулай сыйлы айлар гелген заманда, айрокъда бек шулай сыйлы гюнлер гелген заманда, Ашура гюн йимик. Ашура гюнде кёп ишлер болгъандыр. Кёп пайхаммарлар, сынавгъа тюшген пайхаммарлар сынавларындан чыкъгъандыр. Бир къыйынлыкъдагъы пайхаммарлар къыйынлыкъларындан чыкъгъандыр. Кёп заман дуа этип турагъан пайхаммарлагъа жавабы берилген гюндюр Ашура гюн. О саялы Ашура гюнге биз айрыча агьамият бермеге тарыкъбыз. Гьали гьадислеге гёре, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьижра этип, Мадинагъа да етишген Ашура гюнде. Огъар гьали гьадис Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Ибну Аббасдан геле. Бу гьадисни Бухари, Муслим, Абу Давуд, Ибну Мажа, Агьмад да гелтире. Ибну Аббас айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гелген заманда жугьутлар Мадинадагъы Ашура гюнню оразасын тута болгъан дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа сорагъан: «Ма гьазал явму ллази тасумунагь?» Бу не гюндюр сиз ораза тутагъан деп айтып. Жугьутлар жавап берип айтгъан: «Гьаза явмун азимун», бу уллу гюн деген, «анжаллагьу фигьи Муса». Аллагьу Таала шу Ашура гюнде Мусаны къутгъаргъан деген, Фиръавнну гёмюлтген денгизде. Шо гюнню, Ашура гюнню Муса алайгьиссалам, Аллагьны пайхаммары, оразасын тутгъан, Аллагьгъа шюкрю этип. Шо гюнню биз де тутабыз деген жугьутлар. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Фа нагьну агьакъкъу би Муса минкум». Биз Муса алайгьиссаламгъа бакъгъанда бек тийишлибиз сизден эсе деген. Ва Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де тутгъан шо гюнню оразасын ва башгъалагъа да буюргъан ораза тутмакъгъа. Алимлени арасында разногласия, хилаф бар. Бир-бир алимлер айта, Рамазан айны оразасы борч болгъанча алда Ашура гюнню оразасы борч болгъан дей. Бирлери айта, гючлю сюннетден болгъан, борч болмагъан дей. Нечик болса да, Ашура гюнню сыйлылыгъы оразасына айрыча токъташгъандыр, бар затдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да тутгъан. Рубайи деп айтагъан сагьабият къатынгишиден айтылып геле. Бу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Ашура гюнню эртенине танг вакътиде йиберди дей биревню Мадинаны къыйырындагъы юртлагъа. Айтсын, олагъа етишдирсин деп айтып. «Ман кана асбагьа саиман фалютимма савмагьу». Ким ораза тутамса бугюн, шо адам оразасын тамам этсин деп айтып. Ким ораза тутмаймыса бугюн, шо адам шу гюнюн ораза тутгъандай йимик оьтгерсин деп айтып. Ай, Ашура гюнню билдирмек учун йиберген болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, буюра туруп, Ашура гюнню оразасын тутугъуз деп айтып. Ва бу сагьабият къатынгиши айта: «وكنا نصومه بعد ذلك». Шондан сонг биз Ашура гюнню оразасын тутадыкъ, дей. Ва гиччи яшларыбызгъа да туттуртадыкъ, дей. Гиччи яшлагъа биз юнден оюнчакълар этедик, дей. Оларман бирче межитге барадыкъ, гиччи яшларман, дей. Яшлар ачлыгъындан йыласа, биз олагъа оюнчакъны бередик, дей. Шолар бираз машгъул болсун деп айтып, ачлыгъындан шолай этедик, ораза ачмагъа заман гелгенче, ай, ахшам намаз болгъанча шолай этедик, деп. Ибну Аббас радияллагьу ангьу дагъы да айта: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم يلتمس فضله على غيره إلا هذا اليوم». Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрмедим, дей, оразагъа бек къаст эте туруп бир гюнге, оьзюню сыйлылыгъына умут этген гьалда, шу Ашура гюн йимик деген. «وشهر رمضان», ва Рамазан айны оразаларын деген. Ай, шу гюнню оразасына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек къаст эте эди шуну тутмагъа, ва шундан болагъан зувапгъа, сыйлылыгъына бек умут эте эди, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Къатадатдан геле, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандыр Ашура гюнню оразасыны гьакъындан: «صوم عاشوراء كفارة سنة». Ашура гюнню оразасын тутмакъ бир йылны гюнагьына кафарат бола, дей. Бир йылда, бир йылны ичинде этилген гюнагьлагъа гечилмекге себеп бола, дей, бир гюн, Ашура гюн ораза тутмакъ. «وصوم عرفة كفارة سنتين». Арафа гюн буса, Зулгьижжа айдагъы Арафа гюн буса, эки йылны гюнагьына кафарат бола, дей, гетген йылны да ва гележек йылны да. Имам Байгьакъи айта, рагьимагьуллагь, ким Арафа гюн ораза тутса, о адамныки эки йылны кафараты бола чы. Шо адам Ашура гюннюкин де тутса, ай, муну гюнагьлары, гьали гьадисге гёре, кафарат болунгъан. Шону гьукмусу нечикдир, баянлыкъ эте, имам Байгьакъи айта, шогъар даражалары къошулмакъ болажакъ, дей, шо Ашура гюн оразасы тутгъан саялы. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, асгьабаланы, савлай бусурманланы хасияты не затдыр? Гавурлагъа бакъгъан янда шолагъа ошамай къалмакълыкъ, шоланы айрыча бир ишлерин этмей къоймакълыкъ, шолар сююнеген гюнлерде сююнмей къалмакълыкъ, гавурланы байрамларына, башгъа тюрлю ишлерине къошулмай къалмакълыкъ. Гьали бу Ашура гюн жугьутларман, жугьутлар юрютюп гелген ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де тутгъан ва башгъалагъа да буюргъан тутмагъа. О заманда асгьабалар айтгъан: «يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى». Гьей Аллагьны элчиси, бу Ашура гюн олай гюндюр, оьзюн сыйлайгъан жугьутлар да, эрмелилер де, ай, христианлар. Олар да сыйлай чы ону деп айтып. Булагъа нечик ошап къалайыкъ биз деп сорагъан. Къарагъыз, ораза тутмакъ ибадат. Аллагьгъа этеген ибадат, къуллукъ Аллагьгъа этилинеген. Оразаны гьакъында айтылгъан кёп гьадислер бар, оразаны сыйлылыгъыны гьакъындан. Шолай болса да, асгьабалар къоркъа болгъан гавурлагъа ошап къалмагъа, гьатта ибадатда. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «فإذا كان العام المقبل صمنا يوم التاسع إن شاء الله تعالى». Гелеген йыл биз тогъузунчу гюнюнде тутажакъбыз, 10-нчу гюнге къошуп деген. Ай, шо гавурлагъа, жугьутлагъа ошамайгъан кюйде. Шу сёзлерден сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы Ашура гюнге къаршы болмагъан, дюньядан гетген. Башгъа гьадисинде Имам Агьмад гелтирген Ибну Аббасдан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «صوموا يوم عاشوراء», сиз Ашура гюнню оразасын тутугъуз, дей. «وخالفوا اليهود», амма тек жугьутлагъа къаршы чыгъыгъыз. «صوموا قبله يوما أو بعده يوما». Ашура гюнню алдына бир гюн ораза тутугъуз, яда буса Ашура гюнден сонг бир гюн тутугъуз. Жугьутлар тутагъандай йимик янгыз 10-нчу гюню тутуп къоймагъыз, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ашура гюн гертиден де сыйлы гюндюр ва бизге байрам йимик болагъан гюндюр. Байрам йимик деп неге айтаман? Байрам болуп байрам тюгюл, амма тек шатлыкъны гюню болмагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе де, шо гюн булан байлавлу бизин динни тарихинде кёп ишлер бар. Кёп Аллагьу Таала енгиллик берген ва дуаларына жавап берген, алда айтылгъандай йимик. Шо гюнню айрыча бек билдирмеге тарыкъ адам агьлюсюне. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «من وسع على عياله يوم عاشوراء», ким Ашура гюн оьзюню ожагъындагъы агьлюсюне эркинлик этсе, «وسع الله عليه في سائر سنته», Аллагьу Таала шо адамгъа эркинлик этежек къалгъан йылында, дей. Ай, шу гюн чомарт болмакъ, шу гюн агьлюсюн сююндюрмек, шу гюн агьлюсюне эркинлик этмек себеп боладыр Аллагьу Таала сав йылгъа берекет салмакъгъа ва ризкъы бермекге. Къардашларым, Аллагьу Таала сыйлагъан гюнлени сыйламай къоймакъ Аллагьгъа бакъгъанда эдепсизлик боладыр. Аллагьу Таала бу гюнлени, бу айланы бизге саламатлыкъда бермеклик Аллагь берген уллу ниъмат тюгюлмю? Аллагьу Таала Къуранда айта чы: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم», – дей. Сиз магъа шюкрю этсегиз, мен сизге дагъы да кёп бережекмен, дей. Сиз магъа шюкрю этмей къойсагъыз, мени азабым аччы болажакъ, дей. О саялы бизге борч болуп токътай Аллагьгъа шюкрю этмеге. Аллагьу Таала бу сыйлы гюнлени бизге булай парахат гюнлерде берген саялы. Биз билебиз, бу сагьат, бугюн гюнлерде кёп ерлер бар, кёп бусурманлар яшайгъан ерлер бар. Оьзю Палестина болсун, Йемен болсун, Сирия болсун ва башгъа тюрлю ерлер, оьзлерде бусурманлар къыйын яшайгъан. Бирлерине дав болуп тура, бирлерине ачлыкъ, пакъырлыкълар. Амма тек бизге буса Аллагьу Таала нече эркинлик берген. Шу эркинликни англап, гёрюп, билип, шу гюнлени, шу айланы сыйлама да сыйлап, Аллагьгъа къайтмагъа тарыкъбыз, къардашларым, барыбыз да. Динни биринчи ерге салмагъа тарыкъбыз. Динни биринчи ерге салмагъа тарыкъбыз. Гьали бу йылны ахыры битип, йылны башы гелген бизге, адам ойлашмагъа тарыкъ, къардашларым. Адам янгыз ерде де олтурма да олтуруп, ойлашмагъа тарыкъ гетген яшавуну гьакъындан, гетген йылларыны гьакъындан, гетген адамланы гьакъындан, къабурлагъа барып ойлашмагъа тарыкъ. Къабурлагъа гирген заманда нече къабурла бар онда? Ондагъы адамлар не гьалда ятып тура экен? Къабур нечик гиччидир, нечик тыгъысдыр къабур, Аллагьу Таала оьзю генг этгенлерден къайры. О къабурда ятмакъны гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ, ахыратны гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ, бу дюньядагъы бар чагъы бары да зат битежекни гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ. Алимлер айта, гьали Аллагьу Таала сыйлы гюнлер берген йылны ичине, ва олар бары да уьстюбюзден гетип тура. Рамазан ай гетди, Къурбан ай гетди, байрамлар гетди, гьарам айлар гетди. Гьали Мугьаррам ай да дюр гьарам айланы бириси, бу ай да гетежек. Шу сыйлы гюнлер, сыйлы гечелер, сыйлы айлар гетегенде йимик, къардашларым, бизин яшавлар да гетип бара. Бизин яшав да гетип бара. Бу дюньягъа алданып къалмагъа ярамай. Гьали муна бу гюнлер арив бара деп айтып, шулай болуп туражакъ деп ойлашмагъа ярамай, къардашларым. Гьазир болмагъа тарыкъ гьисапгъа, гьазир болмагъа тарыкъ къабургъа, гьазир болмагъа тарыкъ ахыратгъа. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин сыйлы затны сыйламагъа. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бу сыйлы гюнлени ва айланы сыйлылыкъларын алмагъа, ахыратгъа ойлашагъанлардан болмагъа, ахыратгъа баргъан заманда Аллагьу Таала пакъырланы арасында этмесин бизин, я Аллагь. Ондан сонг гьали Мугьаррам ай саналына гьаждан къайтагъан айланы бириси. Бизин юртда да гьажгъа барып гелгенлер бар, шоланы гьажларын Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Къардашларым, муна гьали гелеген йыл гьажгъа бармагъа сав йыл бар. Бизин юртда, бизин юрт бек пакъыр юрт тюгюл. Кёп мадарлы яшайгъанлар бар юртда. Оьзюгюзге онгарыгъыз паспортланы да, ниятлар да салыгъыз гьажгъа баражакъман деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар, къабул болгъан гьажгъа берилеген зат женнет деп айтып. О сыйлы болгъан Макканы, о сыйлы болгъан Мадинаны, о сыйлы болгъан Каъбаны, о сыйлы болгъан Равзаны гёрмеге чагъы Аллагьу Таала мал бергенден сонг, савлукъ да бергенден сонг, ёл да ачыкъ болгъандан сонг, онда бармай къаламыса адам, ону не зат етишмей дагъы огъар? Акъчасы да бар, савлугъу да бар, ёл да бар. Етишмейген зат юрекде бола, къардашларым, о заманда. О саялы имканлыгъы бар адамлар, савлугъу да бар адамлар, мал янда имканлыгъы бар адамлар, ниятлар этигиз, онгарылыгъыз бармагъа. Гьажгъа бармакъ адамны яшавуна берекет береген затдыр. Гьажгъа бармакъ адамны малына берекет бере. Гьажгъа бармакъ адамны динли эте дагъы да артыкъ. Гьажгъа бармакъ адамны юрегине сююв сала динге, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, бусурманлагъа сююв сала. Онда бармагъа да барып, нече тюрлю бусурманланы гёрген заманда, бары бусурманлар булан бирче таваф этген заманда, Сафа-Марвада юрюген заманда, жамаратлагъа баргъан заманда бусурманлагъа сююв арта. Имканлыкъ бергенлер бармай къалмагъа ярамай. Бармагъа сюегенлеге де Аллагьу Таала имканлыкъ берсин, я Аллагь. Ёлланы ачсын бары бусурманлагъа, бармагъа да барып, Каъбаны гёрюп, къабул болгъан гьажлар да къылып къайтмагъа, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.